Bang Haji, matic apa manual ini? Ini manual. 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 Harganya brokap-dokat. 172. 172. DP-nya 17 juta, angsurannya 4.200.000-an. Bungkus. Wah, mantap ya. Bang Haji sehat. Aduh geli. Berang makan ketan. Berangkat cepetan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Syariah Mobilindo dan di Valvari Channel. Mantap. Tayang di dua channel nih guys, di Syariah Mobilindo dan di Valvari Channel. Penonton. Berang makan ketan. Berangkat cepetan. Ini kita gaskan ya. Gas ya. Asik. Nah, pada ngopi-ngopi dulu. Mantap. Ya, kali ini kita update stok unit-unit yang baru masuk di showroom Syariah Mobilindo. Nah, ditemenin sama Bang Haji. Bang Haji kemana aja kagak nongol-nongol nih. Siap, Bang Rival. Udah 3 kali tayang di Om Andre, Trans Auto. Aduh, Bang Haji nih. Bang Haji udah lelah di YouTube. Ya. Enggak, kita sedang bikin perubahan yang insya Allah lebih baik dari yang kemarin. Iya benar, lagi ngebangun struktur sistematis ini ya. Pastinya. Waduh, terobosan. Betul, biar netizen, customer semua bisa terlayani dengan baik. Amin, mudah-mudahan jadi lebih baik nih Syariah Mobilindo. Seluruh Indonesia Bang Rival. Selangkah ke depan, wah jadi lebih baik nih Bang Haji. Sekarang udah bisa ngelayanin yang di luar kota. Pastinya, kemarin kita habis kirim ke Puerto Rico. Puerto Rico mana tuh? Purwokerto. Portugal. Purwokerto turun di Tegal. Wih, mantap. Kirim semua. Prancis, orang Prancis kita Perapatan kirim. Ciamis. Iya. Perapatan Ciamis ya. Perapatannya di sini udah. Aduh, mantap ya. Nih, teman-teman nih, berdasarkan komen yang kita dapat ya. Siap. Bang, mobil barang dong, komersial gitu, mobil komersial, angkut-angkut barang, mobil Siap. bak, blind van ya kan. Oke. Nah, ada nih di belakang kita, nanti kita bahas nih ya. Pastinya. Mobil barang, mobil passenger yang siap dipakai buat mudik. Pastinya Bang Rival. Siap pakai, bukan siap jajan. Betul. Benar. Betul. Nggak pakai jajan-jajan ya, Nggak beli mobil pakai, sini kalau ya. di sini mah duduk manis. Duduk Kalau manis. ada problem, tenang duduk manis. Iya, pokoknya ente kalau beli mobil di sini sampai rumah dijamin kena diabetes. Asik. Manisnya ke bawah. Manisnya ke bawah. Iya. Aduh. Oke. Bang Haji, nih buat teman-teman yang mau main ke sini ini alamatnya di mana nih showroom nih? Syariah Mobilindo, Jalan Pendidikan Rawakalong, Gunung Sindur, Bogor, Jumat libur. Jangan ke sini hari Jumat ya, yang dari Puerto Rico, dari Prancis ya, jangan main ke sini nanti Bahkan ente dari meromos. Jerman juga dari boleh. Jerman. Jerman mana itu, Bang? Jenderal Sudirman. Jenderal Sudirman. Iya. Ah, mantap ya. Nanti alamat ada di deskripsi lengkap sama link mapnya. Nah, tinggal klik aja. betul. Nanti kalau mau hubungi, tinggal klik aja nomor teleponnya 0812 1099 2000. Wah. Nanti tinggal WA saja. Oke. Nanti di situ banyak customer Nomor sales. marketing ya? Iya, tinggal telepon aja. Ada 4 sales marketing. Siap. Ya, itu ada link WA-nya, tinggal Siap. klik aja langsung terhubung ke Langsung. WA sales marketing ya. Siap. Mantap. Bang Haji, Siap. sebelum kita bahas mobilnya, Oke. keuntungan beli di Syariah Mobilindo itu apa? Tidak ada denda. Tidak ada tarik. Tidak ada tarik. Apabila debiturnya meninggal, Ya, dianggap lunas hutangnya. lunas hutangnya. Dan di sini banyak sistem-sistem yang jarang sekali terlayani sama showroom-showroom. Oke. Biasanya kayak contohnya mereka mau upgrade dari mobil yang kecil ke yang untuk keluarga. Oke. Kayak gitu. Iya. Adapun dia juga mau downgrade, Oh, itu bisa. gitu. Dan downgrade bukan hanya mobil. Iya. Tapi angsurannya juga masih bisa Angsurannya di-downgrade. bisa di-downgrade ya? Iya. Oh, gitu. Betul. Misal mau downgrade angsuran karena udah ngap nih. Iya, udah ngap. Nah, kalau misalnya di bawah 2 tahun, datang aja ke sini. Datang ke sini. Nanti bisa kita kasih solusinya. Oh, gitu. Ya, selain kita kasih solusinya, nah nanti bisa
Selain kita kasih solusinya, syukur-syukur dapat lebihannya. Dapat lebihannya kembalian. Iya, ngawinin Yunati. Ngawinin Yunati. Dapat mobil baru, dapat duit. Dapat duit. Duitnya bisa buat ngawinin. Buat nyekolahin anak. Buat nyekolahin anak. Nggak Iya. usah BPKB Nggak sekolah. usah BPKB sekolahin. Mobil aja bawa sini. Nah, iya. Atau buat tambahan usaha seperti untuk usaha yang di belakang. Betul. Langsung aja kita bahas, kita ngobrol sambil berjalan. Berang-berang makan ketan. Berangkat cepetan. Ini dia nih, buat Siap. yang nyari mobil barang tertutup, Iya. model minibus. Nih ada Grand Max. Betul, cocok banget untuk Iya. usaha kirim, ekspedisi, Ekspedisi, kirim surat. kirim surat. Wah, sekarang lagi in banget nih, Bang. Betul, buat Cocok usaha banget. catering Catering juga masuk. cocok, masuk. Masuk. Berarti ini cocok buat pacinko nih. Pengusaha Cina yang punya toko. Mantap. Keren. Iya, Mantap. sampai pun boleh beli nih. Boleh. Mobil. Yuk, ada Grand Max Blend Van Grand tahun Van. 2017 ya. Betul, 2017 manual. Manual. Sudah ada AC-nya nih, Bang. Udah Iqbal. ada AC-nya. Ada AC-nya. Oke, ada AC-nya enak, udah nggak usah kegerahan nih. Siap. Iya, rasanya nggak kayak masuk ke open bolu. Iya, nggak kegerahan lagi. Siap. Iya, Nah, iya, ini iya. untuk DP-nya nggak usah mahal-mahal. Berapa, Bang Haji? Cukup 17 juta bungkus, Bang Diva. Bungkus. Iya. 17 juta tuh DP-nya tuh. Yoi, angsurannya nggak usah kasih mahal, Bang. Cukup 2 juta. 2 jutaan bungkus sudah. 2 jutaan bungkus 2 jutaan teman-teman ya. Yang cocok merapat ke sini ya. Apa? Ikan sepat, ikan gabus. Lebih cepat. Lebih bagus. Wah, Pastinya. mantap. Lebih cepat, lebih bagus. Lebih Yuk buruan bagus. nih, keburu disamber orang. Siap. Yuk ke mobil sebelahnya. Mobil tamu nih, Bang. Ini mobil tamu. Ini. Waduh, mantap. Ini ada Avanza. Avanza. Avanza Matic 2016, Bang Diva. 16. Iya. Oke. Untuk DP-nya nggak usah kita kasih mahal. Cukup 17 juta, angsurannya 3 juta 100-an. Bungkus. Jumat libur. Libur. Jangan main kesini ntar ngomong. Iya. Siap. Mantap, yang cocok nih buat mudik langsung gas aja. Bungkus. Bungkus. Nah, ini ada Avanza lagi. Baru Apa? datang, Bang. Wah, ini baru datang. Baru Tenang datang, aja. Bang. Lagi Bang dipoles. Iqbal, ini kayak ada Iya. ini. Cakar kucing. Iya, tenang. Iya. Aneh kedipin, ganteng. Asik. Kayak netizen. Nanti dikedepin sama Bang Haji. Siap. Cantik dah. Cantik. Soalnya di sini ada klinik kecantikan. Oh, pastinya. Yoi. Klinik mobil. Di sini Klinik ada. mobil. Pokoknya kita ada bisa bling-bling lah. Bling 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 bling. Wah, mantap. Enak dilihat. Enak dilihat, Yoi. susah dilupakan. Ya, mudah diingat, sulit dilupakan. Udah, iya. Aduh, mantap nih. Avanza tipe apa nih, Bang Haji? Avanza G manual 2015, Bang Diva. 2015. Oke, harganya langsung kita buka, Bang Haji. Harganya nggak usah mahal-mahal, Bang Diva. Cukup 135 jutaan aja. Bungkus. Bungkus, Bungkus. mantap. Waduh. DP-nya berapa, Bang DP-nya Haji? cukup 17 juta. 17 juta. Angsurannya 3 juta 300-an. Bungkus. Bungkus, mantap. Oke nih buat yang cocok nih ya. Angsurannya 3 jutaan ya, Bang 3 Haji ya. jutaan. 4 tahun aja teman-teman ya. Iya. Iya, pokoknya Haji Martin yang putih kawat. Apa tuh? Jangan diliatin be keburu kelewat. Ya. Disamber orang nih, kelewat disamber orang. Makan tempe pakai sayur lodeh. Apa tuh? Tape deh. Tape Iya. deh. Ye. Oke. Teman-teman, duitnya kurang buat beli yang ini. Ini ada. Di. Standar tapi menggoda. Yoi. Thalia G manual 2016 macan putih, Bang. Macan putih. Mama cantik antar jemput papi. Antar Cocok jemput banget. papi, mantap. Ini ngelihat apa mulus begini kilometer berapa, Bang? Ini masih rendah banget nih, Bang. Berapa? Masih standar pemakaian Standar 80 ribuan. 80 ribuan teman-teman ya, masih kempling banget. Langsung kita bongkar harganya, Bang Haji. Harganya ya 110 aja deh, Bang. 110? Iya. Bungkus. Bungkus. Asik bener 110 bungkus. Yoi. Buat yang serius datang kemari bisa nego tipis-tipis ya. Aduh, datang ke sini, Bang. Oke, tuh bisa nego tipis-tipis ya. Iya. 110 aja. DP-nya berapa, Bang Haji? DP-nya 15 juta aja, Bang. 15 Angsurannya juta. 2 juta 600-an. Bungkus, mantap. Bungkus aja langsung ya buat persiapan mudik lebaran, persiapin mobilnya dari sekarang nih. Iya, betul. Wah, cocok Bisa banget. pilih warna. Bisa enaknya. pilih warna. Betul. Oh gitu. Iya, kalau dari sekarang bisa pilih warna. Bisa enak. pilih warna, betul. Mau Tapi warna agak apa? sabar. Iya. Di sini bahkan saking sabarnya, Bang, Iya. sampai ada yang nungguin 1 bulan lebih. Oh gitu. Ada banyak. Waduh, ini misalnya Bang Dipal nih, Bang mau kalian dong warnanya Iya. hijau lontong, ada Asik, hijau lontong? ada. Biar ini terasa kenyang terus, Bang. Iya. Ada, bisa, ada. bisa. Iya. Oke, teman-teman. Nah, ada yang lebih murah lagi nih. Tuba nih. Xenia LI manual 2016 Motuba. Motuba. Mobil tua bagus. Bagus, mantap. Dilepas berapa nih, Bang? Aduh, Haji? nggak usah mahal-mahal kayak kemarin aja, Bang. Cukup 50 juta, 85 juta aja. 85 juta? Iya, sama kayak Buset. ini kan? Hah?
kayak Agya Ayla kan? Iya. Seharga Ayla, Agya, mobil hatchback kecil. Nah, tapi ini bisa muat. Wah, bisa 8 orang ini. Bisa. Lega ya? Bisa. Penggerak roda belakang. Wah, muat banyak. Betul. Bensinnya irit. Bang, mau irit lagi pakai bensin campur, Bang. Campur apa, Bang? Campur dorong. Dorong. Tuh, Xenia nih. Astra. Yoi, Astra. Spare partnya banyak ya. Yoi, naik pesawat ke Gorontalo. Wah, Astra gitu loh. Astra gitu loh. Iya. Nggak gampang rusak. Iya. Masih bisa dikredit kagak nih? Ah, bisa. DP-nya berapa? Tapi DP ngikutin, Bang. DP kalau kayak ngikutin. gini. Oh iya, sesuai regulasi Iya, leasing ya. Mobil betul. setua ini biasanya DP-nya gede nih. Iya. Iya, yang mau aja ya. Mohon maklum aja. Iya, harap DP-nya maklum. 25 juta, Ah, angsurannya 25 2 juta. juta 300-an, Bang. Ah, 2.300.000-an. 3 tahun. 3 tahun, 3 tahun. buset deh. DP-nya wah 25 jutaan mah murah itu, buset deh. Angsurannya 2,3 juta. Betul. Kayak angsuran motor ya, Bang? Iya, 3 Naik-naik tahun. dikit ya, Bang? Ya, naikin lagi dikit lah, 30, 35 sampai 40 DP-nya ya. Iya, betul. Iya, yang pertama nih kalau DP gede nih, angsuran tambah nukik. Yang Betul. tadinya 2.300.000 Iya. bisa jadi 1 jutaan ya. Betul. Ah, yang kedua, pertimbangan leasing cepet approve. Pastinya. Ah, sampai-sampai ada yang one day approval ya, Bang ya. Oh, iya, tuh. 1 hari proses ya, Bang. Bahkan di sini ada yang tidak bisa tidak disurvei, Bang. Enggak Iya, disurvei. biasanya kalau untuk di daerah-daerah. Oh, gitu. Iya, itu kita kedipin aja, PO langsung keluar. PO langsung Asik. keluar. Ada mobilnya di depan ya. Ada udah gue kirim. Tinggal- Kemarin ke oh, gitu. Kalimantan, Bang, udah. Udah ke Kalimantan. Kalimantan. Iya, mantap ya tuh segitu teman-teman ya, yang cocok langsung merapat nih. Ini satu-satunya teman-teman nih, peleknya udah racing lagi. Udah racing. Udah racing, Itu udah dia. ganteng, warna hitam. Iya, udah duduk manis, Ah, iya. ongoing. AC dingin nih, Ya, menggigil. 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 Kelistrikan aman. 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 Nggak aman balikin. Ah, Sini. datang ke sini langsung test drive. Siap. Kalau nggak enak jangan dibeli. Asik. Ah, cari yang lain. Iya, dijamin enak ini mah. Empuk. Mantap. Empuk. Wah, ini mobil siapa Wah, nih, ini Bang? repair. Lagi di repair ya, tamu. Iya, tamu. Mobil tamu, Tamunya minta di syariah, repair. minta Iya. di repair. Sip, mantap. Gacor lah. Kalau gitu kita, wah, ini mobil Mobil. kesayangan Anda, Bang. Asik. Iya. Ah. Sama kayak WTS tuh, Bang. WTS apa tuh? Warga tetangga sebelah. Warga kita tetangga gitu. sebelah, iya tuh. Kayak Wah, mobil Bang Dipal banyak ya. banget yang request Karimun Ah, Wagon R. Wagon R. Matic. Matic. Wih, gila. Ini ada banyak nih. banget. Nih udah dibawain. Nih ada nih sesuai request. Iya. Bang cari Karimun, cari Karimun. Nah, Nah, nih udah kita cari. Ayo, yang banyak suaranya. Ayo, kemarin yang komen. minta siapa? Kemarin yang minta siapa? Ayo, tanggung jawab, tanggung jawab. Tanggung jawab. Ayo, nih Tanggung bayarin jawab. nih. GS Matic 2018. 2018. Iya. Oke, Bang, sedikit tambahan. Hmm. Mungkin bahasa awamnya Matic, tapi Iya. transmisi sesungguhnya adalah AGS. Wih, apa tuh, Bang? Auto Gear Shift. Wih. Itu Suzuki memberi nama itu ya. Betul. Jadi bisa Matic, bisa manual, Bang. Betul. Kayak Triptonic. Kayak Kurang Triptronic. lebihnya kayak gitu. Betul. Nah, kayak mobil Bang Dipal tuh Karimun, coba tuh kameramen tuh. Asik. Nah, itu makanya itu mobil kesayangan Bang Dipal. Nah, itu transmisinya sama. Betul. Wah, akselerasinya enak banget pas dipindahin ke mode manual. Asik. Asik banget dah. Bisa cobain. manual, bisa Matic. Bisa manual, bisa Matic. Bungkus. Bensinnya super irit. Be. Abang kasih harga berapa nih? Nggak usah mahal-mahal, Bang Dipal. Ya. Cukup 98 bungkus. Bungkus. DP-nya 15 juta. 15 juta. Angsurannya 2.300.000-an. Bungkus. Mantap ya buat persiapan mudik lebaran, buat keluarga kecil sederhana yang nggak butuh fitur canggih-canggihan, ini cocok. Bi. Iya, fungsional banget, irit. Banget. Kayak ngerawat motor. Iya, betul, Bang. Spare partnya murah-murah. Pastinya. Olinya nggak butuh banyak-banyak, cuman 2 literan. 2 literan. Iya, nggak usah banyak-banyak. Iya. Nih punya nih satu. Iya. Aman, tenang aja. Yuk, nih kurang lega. Karimun kurang lega, ada Avanza lagi. Avanza G Ah. manual 2019, Bang. 2019, Iya. Bang Haji. Matic apa manual ini? Ini manual. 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 Harganya brokap-dokat. 172. 172. DP-nya 17 juta, Iya. angsurannya 4.200.000-an. Bungkus. Wah, mantap ya. 3 baris, double blower, mobil tahun muda. Tahun muda. Muka. Tahu nggak, Bang, muda? Apa? Muka dangdut. Iya, muka dangdut. Ya, joget terus ya. Ah. Ya, oke. Harganya 100 berapa tadi? 172 aja. 172 aja, Jangan susah, teman-teman. bungkus. Itu Ya. dia. Teman-teman nggak punya duit 172, ada yang lebih murah. Ini dia. Nih, Xenia. lebih murah nih. Xenia X manual 2016. 2016. Manual ya, Bang Haji ya? Manual. Pastinya lebih murah dari yang sebelah. Pastinya. Oke, fungsinya sama. Ah. Nah, ini harganya kasih berapa? Harganya cukup 133. 133. DP-nya 20 juta, angsurannya 2.800.000-an.
Bungkus teman-teman. Kilometer udah jalan berapa nih Bang Haji? Kilometernya masih rendah banget nih. Berapa? 50 ribuan. 50 ribuan. Pemakaian wajar. Kalau mau di DP-in berapa Bang? Nggak usah banyak-banyak, 5 juta aja. Jangan ke orang susah. Nggak disetujuin uang kembali full. Oke, bungkus ya. Bungkus. 5 juta. 5 juta DP-nya aja. DP 5 juta. Booking fee apa DP? Total DP-nya 20 juta. Bang Haji. Iya, tapi ya booking Nggak fee apa-apa. 5 juta. Nih. Tadi kan belum dikasih tahu. Bener. Kasih tahu. Ya, misalnya wah, biar nggak kesamber orang nih. Iya. Booking fee 5 juta 5 aja. juta. 5 juta udah termasuk DP ya. Iya, udah termasuk DP. Oke, DP-nya berapa ya? 20 juta. 20 juta. Jadi tinggal nambahin 15 juta 15 aja. jutanya aja. Nah, angsurannya jadi berapa tuh Bang Haji? Sama, Bang. Cukup 2.800.000. 2.800.000-an di bawah 3 Siap. jutaan selama Selama 5 tahun. 5 tahun. Nah, teman-teman misalkan Bang Haji DP mau digedein aja tapi tenornya di press. Iya. Bisa tuh dihitungin ya Bang Haji ya. Bisa buat Bang Dival dan netizen, apa sih yang nggak bisa? Mantap ya, mau 2 tahun, 3 tahun nanti dibantuin hitung sama Bang Haji. Siap. Siap, lanjut. Nah, ini dia nih. Ini Dede Gemes paling doyan. Iya, pastinya. Iya. Yang ditunggu-tunggu nih. Yang Jadi ditunggu-tunggu. nanti-nanti. Betul. Agia G Automatic TRD 2016. Warna putih. Warna putih. Tinggal starter, masukin gigi D, gasder. Gasger. Gasken. Mantap ya buat Dede Gemes nih, baru belajar mobil. Wah, ini cocok banget nih ya. Iya. Mobilnya kecil, enak banget buat parkir-parkir mah. Betul. Nyempil-nyempil enak nih. Betul. Gampang banget Cocok buat untuk parkir. pengantin baru, Bang. Pengantin baru. Iya, betul. yang baru punya rumah baru. Oh gitu. Buat pengantin second kayak gue Asik. kurang cocok ya. Kurang. Aduh. Oke, harganya berapa ini? Nggak usah Bang Haji? mahal-mahal, Bang. Cukup 110 deh. 110. 110. 110. Untuk DP-nya 15 juta, angsurannya 2 juta 600-an. Bungkus teman-teman lah. Langsung main ke Jalan Pendidikan Rawakalong Gunung Sindur Bogor. Jumat libur, jangan kesini hari Jumat ya. Siap. Nanti ente merongos. Iya. Dah, nih ada Honda Brio. Oh. Brio E-Matic 2017. 2017 Matic ya. Matic. Langsung aja kita bongkar harganya Bang Haji. Mobilnya Harganya banyak nih. saya kasih 139 bungkus, Bang Bungkus Diva. ya, 139 bungkus Bungkus. ya. Oke, DP-nya bisa berapa Bang Haji? DP-nya nggak usah mahal-mahal, Ya. Bang. Cukup 20 juta, angsurannya 3 juta 200-an. Bungkus buat pakai mudik lebaran ke kampung-kampung cocok nih. Pastinya. Asik ya buat pemuda-pemudi yang Yoi. baru naik takta. Wah, yang tajir boleh lah. Pokoknya saik nih mobil. Saik mobil. Dipakai lupa mau utang. Lupa mau utang. Iya, bayarnya merem. Iya. Oke. Sip, lanjut. Kita ke Calya G ya, Bang. Calya G manual 2016. 2016 Bang Haji. Ya. Oke, kita bongkar aja harganya berapa Bang Haji? Harganya nggak usah mahal-mahal, Bang. Ya. Cukup 110. Bungkus, Bang Dival. Bungkus teman-teman, asik ya buat yang cocok nih ya, buat persiapan mudik lebaran, muat 7 sampai 8 orang. AC-nya dingin. Dingin. Ada blowernya di tengah, jangan takut kegerahan. Pastinya, Bang Dival. Bensinnya irit ya. Siap. Irit, mantap. Ayo, merapat ke sini ya. Bang, untuk DP-nya, Bang. Iya, apa? DP-nya 15 juta, Oh Bang. iya, DP-nya lupa gua. Angsurannya 2 juta 600-an aja. Oh ya. Bungkus, Bang. Sama Mantap. kayak yang di situ. Sama kayak yang di situ ya. WTS. Mantap. Pokoknya teman-teman kalau kurang detail, kurang lengkap, langsung telepon aja ke Siap. marketing. Pastinya. Siap. Lanjut. Lanjut. Ada Agia lagi warna merah nih. Agia G Automatic TRD, Bang. Ya. 2019. 2019. Ya. Oke. Harganya berapa Bang Haji? Harganya cukup 135 bungkus, Bang. 135 bungkus. 2019. TRD 2019 yang TRD. 12. Oke. DP-nya bisa berapa Bang Haji? DP-nya nggak usah mahal-mahal, Bang. Cukup 15 juta, Oke. angsurannya 3 juta 200-an. Bungkus. Bungkus. Selama berapa tahun Bang Haji? 5 tahun. 5 tahun aja, nggak usah lama-lama ya. Oke teman-teman, kita lanjut ke depan. Permisi Bapak. Permisi. Silakan ngopi-ngopi. Yuk.